Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Soy el Dr. Ruder Oliva y los saludo desde las instalaciones de su clínica Cofiel Medical Care. Y hoy vamos a hablar de un tema muy importante relacionado con la salud bucal, del bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Pues el bruxismo no es otra cosa más que el hábito que tenemos generalmente cuando estamos dormidos de apretar y rechinar los dientes o los maxilares. Lamentablemente los efectos que tiene este bruxismo van directamente en los órganos dentales y en la articulación temporomandibular. El principal causa de este bruxismo es el estrés, el cansancio o algo que por ahí nos esté presionando en nuestra vida diaria, y lo reflejamos o liberamos cuando estamos dormidos o despiertos, puede ser de manera consciente o inconsciente, apretando o rechinando los dientes. Generalmente se ven algunos desgastes en las áreas del cuello de los órganos dentales que nos pueden causar desde sensibilidad hasta traumatismo sobre los órganos dentales, incluso llegando a afectar la articulación temporomandibular. Si usted ha notado de repente que le truena la mandíbula, o por ahí le crepita o siente algún chasquido o algún ruido raro en la mandíbula, o incluso se pueden llegar a quedar trabados cuando bostezan o cuando están comiendo, muy probablemente sea consecuencia del bruxismo que usted ya padece, ¿sí? Hay tratamientos, hay alternativas, generalmente se puede atender según el caso con ortodoncia, con brackets, con un guarda oclusal que se coloca por las noches, con algunos medicamentos o antiinflamatorios, con técnicas de rayo láser que tenemos aquí en Cofiel Medical Care, o incluso con cirugías maxilofaciales. Es importante que detectemos este tipo de situaciones. Si somos bruxistas, acudir al odontólogo, sacar su cita en Cofiel Medical Care y atenderlos y darle la mejor terapia y tratamiento para evitar una complicación mayor. Espero que la información que les haya dado sea de gran utilidad y les mando un abrazo, invitándolos a que resistan. Ya pronto saldremos de esta situación de coronavirus y estaremos viéndonos muy pronto. Les mando un abrazo hasta el estudio. Saludos cordiales.